Sia flexi langis kami pini pen ke tangjong po langsung Cero lo. Tardom niliman joising be nili dak murinto nili kedam tang BJP party along si nili dak pias along general secretary plan bom la sinon mang nili la kache song mate hemprek akemang at malong bang nili ning kilo sia Prangsi nang limen lepen nang lirong cetanik data. Nili rong kedak long paksu senara rong nili men ke long singkru an nili BJP long nili presiden dak but committee long Tang da kopia join si nang li BJP che open lapu EPHLC ahin kachepok don iglo. nili ning aklong dong sapen nili siapa okdon alam thegela pulo nili dak BJP kon penone kacari pon la penili rarphan ke klem pon niltum rong pli nilitum la rong kerset kim ta niltum long le derlo la si alang litum BJP pa phanilingo e sita BJP B ke borbet J ke joylet P bange pet joylet pet hala sa pati nilike idudunde athema alang litum ke cagi ka akrur salah niltum phan la lakner ke baskan ta nak pine derlo hala so nilining koidam a joine si nilike alang litum a party dotik ke nilke episel sialong si kipa okdun ku kusinili kaddu ko we atom phanta klardak pan che than pon derlo Tang te none prangke bang jila nang li rat dumphan kupisi nang li than pon igji. ni labangso rat tum phan ke than pon ji our side ma rat tum phan ke pachini kang tungo bangke ilitum aprang SSC ahud amomen asonak thaksi ilitum chesong se pulutang te ilitum hemprek talong lelo lapen ilitum 6 schedule apu thak stame ilitum phan abajakong bobomlo la se hala bangso ajakong pang tang ye phan se nili rat tum hanta kadu ko we kibi githi sarfi sarfu phanta than ponji